Associationor baáni O Khin Maungor sexual harassment Rohingyar maiyafua ókkol loi. Ze Khin Maung niki kemp 13 mare táke, Rohingya youth ókkolor activist, héndilla leader hísafe foriso asé social platform made, héndilla bout Rohingyar somajor made yó Khin Maung ibáre dam de diyó asé. Yáni íbar Muslim nam óilde Rofik, Borma Tombuk Lawer Silhalir bacinda buli Rohingya ókkole zanaiyé. Ze Khin Maung e niki bout bosór lóti Rohingyar youth ókkolore empower goríbolla hoi, héndilla dhoilla dhoilla Rohingyar hókkolore awaz gorér. Íbaye bout bout kemor made RYA, Rohingya Youth Associationor organization, híbar president hísafe, híbar executive director hísafe ham goré, en hoiré dase bout kemor made ham goré de dahá zar. Aziya híbaye héndilla Cox's Bazar Rohingya maiyafua ókkol loi héndilla thiañ foicá di sexual harassment goijjé de héndilla ekkán video evidence loi social media made viral óiye. Ze video gán niki viral óiye fura Rohingya koume deikkó, aziya uggúa ottór uggúa Rohingyar activist ói, Rohingyar youth ókkolor leader ói activistor foriso di héndilla sexual harassment ókkol gorí Rohingyar somajore borbad de de héçe bútore ek lombor gujja Rofik Khin Maung de yián zase foriso giyé. Ze youth leader e niki maincóre cíkar sexual harassment ottu basibólla, héndilla dhoilla bodhoilla issue ttu basibólla maincóre motivation goré de, héndilla uggúa maincé zodi héndilla maiyafua ókkol loi héndilla Cox's Bazar zaiyóre dhoilla bodhoilla sexual goré de yián ekkán Rohingyar somajolla beca beci bodnamor dani ar komzur de dahá zar. Añára aiccí de nizor forannan basaibólla keéngoré nizor hók loi zaiyum, yiánor báfa sinta nogorí, héndilla maiyafua ókkolor fáñdot fori dhoilla bodhoilla sexual goré de yián ekkán Rohingya koumolla beca beci bodnam. Héndilla maincóre somajottún bair gorí donnan beca beci zorurot. Ze maincór zoriya fura somaj borbad ódde dani, héndilla dhoilla bodhoillar